Joto no lamchok sao Rajaha ni Khupo channel dei khe ye. Aini mung khe Dobin Chongpreng se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh, Myanmar. Tini ni khupor khe bo se, lai thanaima nougkha borsi ba wo BJP sorkar bai khe tuithi yagmo bai khe ye chini brom nang MLA Pramod Reang, date 17 December month 2020 wo tini yo central minister bai first time thanng ye malaimo. Abo minister ni mmung khe Harjit Singh Puri hing yagnaiha. Aboro wo lekha rao pho no rilai ou. Bodei khe ye jater jat kauma rao pho no salai ou. Akhe aboro ni bsing yo Delhi wo Bru student rao hostel chla broi joma wo khrouh rzaha tongmani baoh panda wo memorandum akhe lekha rao soi ye ri ou, brom nang Pramod Reang. Akhe abo ni deing yo chung srai srai khe chung nuh ye tong ou, bung boro wo lekha yaphaihmo, bo sapa wo ba bo video wo nang nuh ye tong ou. Abo ni khuiphi ye tini yo tre sal wo Rashtrapati Murmu bai thanng ye malaiphi ou. Bo khe 2023 ni date 12, 6 month wo July, June wo Tripura wo PVTG department ni ong ye tini yo joto India haktor wo PVTG department no kláisoing ye tongnai jati rao no reingthong phuh wo chini Bru pho aro wo thanng ye mai yag sing ou. Akhe skang ni video pho no ang nrao no sa ye khnari ha, PTG department ni khe ye tini yo Rashtrapati Murmu bai thanng ye malaimo. Khe aboro malai thing rao wo bangma kaukma, kauthai kcham khe boro wo lekha rimo rao tong ou. Aro bai chung boro wo srai srai khe nuh ou, chini Tripura hathái ni brouh thanngmo rao. Akhe aboro wo tini Rashtrapati Murmu bai khe aro wo lekha rao, akhe brom ri yagmo rao bini yakdu aboro yaphai yagphi ou. Tini chla keha, broi keha no aro wo yaphai yagphi ou bini yakdu. Akhe boro wo brang Rashtrapati bai malai phuh wo, Droupadi Murmu bai malai phuh wo, brang boro joto jati Indian ching yo kthung ye thanngnai rao, boro wo brang dol khe ye tini yo sapa rao lalaiphi ou. Bodei khe ye tini yo chini brom nang MLA Pramod Reang samung kaham tang ye tong ou, himba kau bai le sa ya, bung kau bai le samai ya pho no ongphi khna. Are pho bung je maimo jora wo le tini yo bodeima samung kaham tang ye tong ou. Bru ni baoh panda, buskang wo ham panda, tuibi nani baoh panda wo tini yo bung borsi boi, borsi boi yo samung kaham tangkhouh ye phnuh ye tong ou. Ma hing khe keha history se, Bru ni bsing yo skang phuh wo minister rao, MP rao chaphi pho no, bodei khe Rashtrapati tini PM, Pradhan Mantri rao bai khe thanng ye achouh ye salai ye, tini yo North East ni kongthai bara ni montri bodei rao bai khe ye saimarma moha pho no kroi, thanng ou msa ou, thanng ou msa ou 15 August rao khe. Abo dei khe ong ya mani khe taoh khe lekha bai khe ye se rilai ou. Akhe chini brom nang MLA Pramod Reang, bung India haktor ni Prime Minister Narendra Modi bai pho bung malaiphi ou. Akhe boro ni bsing yo bangma lekha rao pho no boro wo risingmo tong ou. Nang no paithaohmo wo bo lekha rao no ang phnuhphi nai. Akhe bo khe buktui hing khe, 20 tarik 7 month 2023 wo PM Narendra Modi bai malaimo loge wo Arjun Munda, akhe abo ni loge wo Smriti Irani bai pho no malai ou, akhe tre tre central minister rao bai pho no malai ou. PVTG department keha chini Bru tongmo dei khe ye Delhi wo hostel khe nai ni baoh panda wo bodei khe ye saing ou. Ma hing khe tre being jati pho no bangma zaga wo rest house pho kma pho bodei khe tongpai ou. Are bo ye chini Bru ni baoh panda le kroi ong ye tongmo ni baoh panda wo chung pho keha jati kcham Tripura hatheh wo ong ye tini yo Indian government, India sorkari bai khe ye tini yo chini jati no kma thanngnai ha hing ye tuisa toimo dei khe ye. Abo ongmo bai khe tini yo chini Bru jati no pho reing yagmo dei khe ye. Tini chini brom nang MLA, abo dei khe chung pho keha jati kcham mo dei khe ye, chini baoh panda pho bo dei khe snonaima ni baoh panda wo chung nuh ou. Tini India ni doli ktorther capital wo chini Bru ni baoh ye hostel khe khe mani baoh panda wo saingphi ou. Akhe boro 2023 miya khe, nougkha sol kholpheh broima wo thanng phuh wo, sakholma wo thanng phuh wo pho, brom nang Chief Minister Noatia, Sukla Charan Noatia, bung pho no boro loge ri ye tong ou. Akhe tre bini loge wo tongnai MDC Bhumika, brom nang Bhumika Nondo Reang, akhe tre chini Bru ni bsing yo poila PhD Doctor Lincoln Reang pho no bini loge wo tong ou. Akhe bo taoh wo joto suh lekha rimo khe boro wo memorandum rimo, Bru rao ni socio economics and education development ni tui ye, boro riphi ou. Akhe Bru, chung no Bru chung, ching chung Bru hing ye tongmo no central sorkar chui bai sikhoh nai ni baoh panda wo khe ye, tini chung Reang community ongmo no Bru community khe nai ni baoh panda pho chung lekha ri yagmo boro srai srai khe nuh ye tong ou. Akhe tre boro wo Bru ni baoh panda wo ha, akhe abo construction, akhe tini yo abo hostel tangma ni baoh panda wo abo no srai srai khe boro lekha bai khe, chini brom nang MLA Pramod Reang, akhe bung no nangkhruhnai Sukla Charan Noatia, Bru ni keha department ni minister ong ye bung pho no boro wo nangkhruh ye, tini yo jai jai khemo tong ou. Akhe chini hojagri bsamung rao no pho no taha kchu khe tuisa ye, abo deima rao no pho no jai khe nai ni baoh panda wo, bo no chung keha tuisa ye chung buskang wo haba kamai nai ni baoh panda wo, chung tini yo blung muhkhra bai khe sui ye tongmo dei khe bo PVTG yo kláisoing ye tongmo rao no, chung taha kchu khe boro ni joto suh maingthaima rao no taha bau ri ye mai nai ni baoh panda wo khe boro wo lekha ri ou. Aro bo ye tini yo bangma being ni jati pho no tre tre being North East wo nai hing khe kaham tang ye tongmo no keha pho si ya. Buskang wo chung haba ka nai ni baoh panda wo bari khe chini brom nang Pramod no khakchangmo bari khe yaphaih ou. Rajaha ni Khupo channel bai nang tre krung ye tong di. Tre video kta mai soh nai ni baoh panda wo. Akhe nang bo video bai ang bai krungmaimo ong khe, boro number ri ye tong ou, abo number bai khe nang krungmai ou. Jater jat kaham hamya wo pho nang video kari mai ou.